Autonomous Council along Executive Member non-anta protected. Lumbajong SGB atum MSC Joni Timungapan Karjo. Swalwa song KAWJF SCA SSPA lapen UKAWA atum Karbi long disiapan pin puralo kapajerdam. Katokawe kachinghon kat news ke lang radwana phantame neli hen pen kardona pajereklong. Tangte pini abirta ang ton pen arjwek thau. Kidam tang vosing nipai nar keparni Karbi long Autonomous Council along ningkan phokatari jiapan bang thukang wai mate election padolong. Lason si vosing nipai kre hiniar nike election asang termate vote lakha si Inkuratra constituency tame BJP atum si chipahai atlang. Karbi long Autonomous Council along BJP sarkar ke wangahut isi phurkimo ason nang manlong. Lake Inkuratra constituency tame BJP atum si hai atlong. Pini an election asang tar klang et pen chikloi jon soselong. Sitame Karbi long Autonomous Council along chairman ang hoy lapen CEM ang hoy ingni det pen ningkan po parman katari jiapan executive member ang hoy pekpon tektelang. Lapuan ki hai ki ong apit anta EM ang hoy papleng tektedet ke kopia potlo. Mate arlu ke EM ang hoy kachithi tong arong ke dosak maputa mathadun meme. Matang te state BJP atum nang ke jobdun pensi lason kapaten ton longlok maputa mathadun meme. Lasi non ciklojon ko ana pitong Karbi long Autonomous Council along EM ang hoy pekpon thekjini lake aporsi chinipong. News Desk report Cut News. Jakong nipai crate truck arni kilometer po Lamding Road along Kidamtang Rong Pangthir arong eviction ahot kisung kiphonang arara tumapan Bizewa is Karbi long District Committee atumpen pre-medical camp mate akijoy pen kisung kelang abirta Cut News asa hemalong birta na kwali. Lamding Road Rong Pangthir arong along Hemrit Predet Penapit Kesukyun Epen Chechak Nanglong. Lasi Bizewa is Karbi long arwa tumpen matha ponsi Arnisia Parmana ke joy pen pre-medical camp pedulong. Bang swalong Dr. Midur Sharma SDM NHO Dr. Samsing Singner Senior MNHO Anparta Penangan Selang Bangatum Chetongdun. Songsi Kibangja Port Sitame Bizewa is Karbi long arwa tumpen pre-medical camp padupon tubom jipusi Bizewa is Karbi long arwa mepu jiten bepen pachinipong. Dak panisihat ketharle dut ketharle don tongke prappo atum handak iswajur kap ahenong padubom atum phan se ke palang phanili tumahin ben mathalo jala tum itu kedugdet arab sikiong se kedugdet arab sikiong pulote takan se kacelang hem mate hospital mate medical college an kacedam ta lak le mathathi det hai mathathi tame su pahui paida tum che than the si kyong ong ni tum la Karbi ara te tum nasu se thelong long la se la tum hoitu che than the penda ogreno det tote mo pene pena blote polam lai yo se akijoy pen free medical camp long se organize people te la tum han isi akijoy doi pu matha pensoni tum pini medical camp bangga pan kono bangso medical camp long ni tum medical staff nang chitong dun kai Dr. Midur Sharma lapen kai Dr. Samsing Singner penang lo lang litum atim penangan tumbang lo penalang litum dak medical camp pangni pen akijoy pen dawai daru hai sistem pikang lo apena jahak tumang kela booster kuit ala hai talang litum kena tum tu tadu lasi lalo curulo militum aku medical staff atum pan nang litum tang citon ponang litum na curulo litum am hat nong lo tadu be pen thongkep bang thongkep bak sona bang tu bang pitum selang dunong lo selang litum ta aning arong lo na ke joy pen sedak lang litum long se wang pen se tum sona se lang iglong lo lalu ni tum matha bom atok long hedi atok long tani litum kenang sotute kedam tang apa sistem ini litum lason medical camp free medical camp itu pang nipon bom lason dak blood donation camp sistem parni sehatan litum pang nipon lo lason dak litum unan bangke yo morcahin bentan litum bolisi
oke bang jilang ni tala tok se kecelang pan ke bangun lason katura ke do dem anili tum pate bogdam ji kada ke joy pen la medical camp ni pan tum bori po se tum handa chuning rilo moke bang jilang ni ta jong se lokoson medical camp ke do long uthara lang ni tum sta menang sirapun po se tum so sila swaja mekede ponalong ongdung bizewa claim bang atum lapen kiso kachelang abang phua bang phi bang thom kep so se atum aki joy pen kiso chelang dum rinti Lumbajong constituency SGB do am chelangsi jakong ni phai crate rokani SGB office along Lumbajong MAC joniti mungaphan karjo SGB Sikari Tisopen me Chipahim Pupon Ameyalong Dipu Salkar SGB Kongchun Bangpen Kapang Dakpon SGB Atum Hiti Repen Ephong me Kedoalong Un Anke SGB Do Anatum Nakti Tongdun Et Nangji Lapen Aphong Tin Meta Kaprek Adim Mate Arong Alongsi Padudam Nangji Lapen SGB Atum Bangjok Ratcharia Songalong Ta Kachirabdun Avidet Nangji Lapen SGB Atum Arong Damsi Awareness Padudam Nangji Lapen lapu lokal MAC Joni Timong pen SGB atom Wopong Rongkel Kakli Japan LACEC SGB ahem kapat he Japan LACS2 Office Almira Hini lapen Rongkel Kakli adim doan kapaching thur Japan Kirap kipi Japan ake hai Joni Timong pen lamchak cetak cekang Non malam sopora pan birta mo ington exna আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihena mo phi pothot birta long wang thuiklo Hanjang langso pathuak lamalong Kalitang Tongkeswar timung Kalitang Kongching timung lapen Kalitang Kanam Hanse piatum amen pen Greater Hanjang langso Inter Club Football Championship angdung kitika pathupona birta nangle Pini angdung kitika pathua long Eagle FC lapen Rongkangter FC atumang bongsi pathupon lo Lason si patu pon bompen rong counter FC atom ke thek mochorajo Eagle FC atom apan goal plipen parempon lo Bang suang deng kitika pathua long alhiaman pen MAC atom kadom terangpi lapen surjeu rong paratum setongdun Lason si labang so kapathua long dihen kacrap dun Ben Sing timung langtuk timung lapen ongdung man peng kidu atom setongdun si angdung kitika pathua long RDP dun rinti Jakong ni phai crate rokarni Soarlo song Karbi Anglong Women Justice Forum Soarlo Chingthura song Serdi Hun Selpinding Pirthaka song lapen United Karbi Anglong Women Association atum chelangsi Karbi Anglong DC aphan pinpura lokapajerdam Soarlo song KAWJF SCA SSPA lapen UKAWA atum pen motor kivek atum kapapra pen accident kidopika jok adai kawepin atum aprandam nanglo Lasi Prabjin pen kilang cari dunjia phan pini Karbi Anglong DC Dipankal Nat IAS aphan pin pralo pajirdam lo Ekta speedot mane drive kora itu speed tu dile bhal niki buli Dimapur pen manja lapen dokmuka pen manja nakilutlote motor kive kapachat long o ede Japan speed limit binangji Dipua hitia jo ingcha matuma phan se langsi kapadwa dim thik pinangji pusi alang ni pen pin pura lo long pen paklang po mane dokan panong si song nitum soarlo song creatum do Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association lapen Serdihun Serpindeng ni malipi thak asong lapen soarlo Chingthura song ni dim tum song preaching room si
pini la rak so da disia amai phi mat ma amai phu mat disia phani tum isi memorandum alo nang pido aso phutha bang ke lai lo isi bang ke mane Karbi Anglong arlo okol dikhu jot pokali tobar ke non ke me bom masi accident dopik asida so accident phutha se bisi koi bang ke dak dikhu headquarter phani tum jongsi la pan panong se ni tum si memorandum toklo je dobuka hoi manja la pen dimapur pan lewang same manja la bo so turning point along dipu nang ki lut loge dimapur pen non doboka apen non dipu nang ki lut loge manja long bangke isi speed si mane gari vek longji la pen solai longji poku taksi ni ditum pilo la pen parnisi head stame ka accident do dak birla pen parchet president charge adu ada ka bangke mane check post binangi posini tum la dak mention las ison lo la ison apu taksi ni litom bangke memorandum disi phana pilo la pen isia isu bang dolang hini isu kan sedang itom pini memorandum nang pi isia bangke la hello je Karbi Anglong arlo ke town do posi la town area kapre long ta do o ta hai lai itom chini lo tame kapre adim lo manili tum jongje si da Karbi Anglong phandet panong si town ajo la pen rong jo tame mentality mate incham posi itume earning bensi pulo incham dope la se incham ke la ke osomata do arleng theta do arleng ke sarta do sapi buri tum ta do theglong o la ke do berat Karbi Anglong tum ta chini haje hala tuma phan tame isi a facility mate isi ke do thai mane binangji la pela tum phan nep se long dim binangji po ka chen english ni tum pilo athema dipu ke dopik nali tum anda chini lo ka gadu be chini lo mane swalo tuma mentality mate angcham ka cheplang tum hana jinso meme la pen public phan la ka aka phere the dung do as ahut pen ke osomar phan ke kor ason ta do ahut pen ke dukan kula dal bang kula long ta me hormu hota phalang nu dam et ti la son ta do ahut pen ke munit phan nep tham nep pu yo la son angcham ta do la son si public phan phere meme la hai munit tum phan si la hai munit tum ke public tum ke koson lo anytime si bazar dam anytime school college doji halai tum han aka phere mate akisung thetan la si administration pen SP tum mate law and order tum aina tum hala tum la tum apana ke rai kom pura enika manja tar aro dimapur pura enika manja tar ahi manja kwa loge ami mane ekta speed Pinia birta bangke lapansi kangton iklong